En un vídeo pasado ya comenté la canción Scream de Dreamcatcher, pero el álbum Tree of Language tiene muchas más canciones. La segunda canción después de Scream es Tension, una canción que ha pasado un poco sin pena ni gloria porque aunque está bien, entra un poco dentro de la típica canción de Dreamcatcher, se parece bastante musicalmente a The Curse of the Spider. Lo único que aquí la letra es diferente, la palabra tension hace referencia a que en la letra se habla de una persona que está en tensión porque no se atreve a hacer las cosas que sueña, a llevar a cabo sus proyectos y la canción le anima a que salga adelante. Os pongo un fragmento para que la escuchéis. La siguiente canción es Red Sun. Esta sí que ha tenido mucho éxito y es una de las canciones más especiales de Dreamcatcher, muy original y muy diferente de las demás. La letra recupera un poco la idea de la trilogía de las pesadillas. Volvemos a encontrarnos con una letra que habla de que cuando comienza la noche, como una especie de espíritu que está personificado por las chicas, pues amenaza a alguien con dejarlo atrapado en un sueño. Se utiliza nuevamente el color rojo, la luna, el sol, todos estos símbolos que ya salieron en los vídeos que ya comenté sobre la trilogía de las pesadillas. El ambiente que consigue la canción y sobre todo el videoclip, con esos movimientos tan lentos, esos vestidos negros, esa habitación de color rojo, etcétera, etcétera, la verdad es que es muy especial y único. Vale la pena verlo, sobre todo el comienzo, cuando Dami prácticamente parece que domina el espíritu de Yu-Hyun. Y por supuesto el estribillo, donde volvemos a ver ese movimiento tan característico que hacen con el dedo. En fin, tanto la música como la coreografía son únicos y muy recomendables. Vale la pena decir que unos años más tarde, cuando ya Han-dong había vuelto de China y se había unido al resto de la banda, hicieron una actuación en la televisión coreana, en uno de estos típicos programas con jurados y todo eso, en la que interpretaron esta canción con mucha parafernalia cristiana, incluso Yu-Hyun llevaba la corona de espinas, iban vestidas de blanco. Quedó bastante espectacular. La verdad es que las chicas que había en el plató y el jurado también alucinaron bastante. Bien, vamos ya con la siguiente canción, que es Black or White, que es el segundo single del disco después de Scream. Tanto la canción como el videoclip, claramente con este toque funky y esa imagen con el sombrero, etcétera, se ve claramente que está inspirada en Michael Jackson. Es imposible no pensar en el Smooth Criminal al ver el videoclip. Y la letra va de que hay otra persona, presumiblemente su pareja, que le pide continuamente que se pronuncie a favor o en contra de algo, y ella le dice que ella no es blanco o negro, que ella tiene su propia manera de hacer las cosas y que no va a encajar en sus esquemas. La canción empieza con una melodía con el bajo bastante impactante y la coreografía creo que está fantástica. Y luego por supuesto viene el puente, el estribillo.
y el rap de Dami, que a mí en esta ocasión me encanta, es uno de los raps más largos que hace Dami y me gusta particularmente, creo que es un rap muy intenso y diría que es el que más me gusta de todos los que ha hecho para Dreamcatcher. I'm gonna fuck up all the light. Okay, okay. 이게 너의 질문에 대답. 그냥 다른 거 틀린 거는 아니야. 이미 서로 싸우겠지 않은 편이지. 그 사이 보이지도 않은 걸로 여러 가게에서 또 조여오는 심리 끝없는 시기. La coreografía, por supuesto, tuvo bastante éxito y vale la pena poner aquí un fragmento de una actuación que hicieron en la televisión coreana, donde los realizadores tuvieron la buena idea de hacer una buena mezcla entre los trajes blancos y negros, que quedó bastante espectacular. La siguiente canción es Jazz Bar, una canción muy especial porque en la composición de la letra, aparte de Liz Yolonder, participaron Jiu, Siyeon, Yuhyun y Dami. Creo que es la única canción de Dreamcatcher en la que hay tantas chicas que participen en la letra, así que aquí os pongo un fragmento. El motivo de la canción es el de ponerse en el lugar de una cantante de un club de jazz que está cantando y de pronto entra un hombre que le gusta y no se conocen, pero cruzan las miradas. Bueno, hay todo este juego entre dos personas que se desean y toda la canción va en este sentido. La canción no tiene propiamente videoclip, pero os pongo una actuación relativamente reciente en la que ya aparece también Han-dong y que creo que recrea bastante bien el ambiente que se pretende presentar con esta canción. Al ser una canción tranquila, quizás no ha conseguido el impacto de otras canciones, pero creo que el efecto está muy bien conseguido y es una canción bastante especial para las chicas. Bien, vamos con la siguiente, que es Sahara. Sahara, al igual que la mayoría, no tiene propiamente un videoclip, pero hubo un vídeo que se transformó de alguna manera en el videoclip no oficial de la canción y consiste en las chicas paseándose por las oficinas de la empresa haciendo todo tipo de tonterías. Este no es el único caso en que vemos a Dreamcatcher haciendo este tipo de cosas. Ya sabemos que Dreamcatcher Company era una empresa con no mucho presupuesto y encima en pleno COVID, sin poder salir afuera a hacer según qué cosas, pues a lo mejor no quedaba más remedio que hacer esto. Lo cierto es que quedó bastante gracioso y en general a los fans les gusta bastante. Lo cierto es que la canción, aunque no está mal, no ha tenido muy buena fortuna y normalmente no se incluye en los LDs, así que tampoco la voy a analizar en profundidad. Sí que os voy a poner la parte del puente del estribillo. Sí que vale la pena comentar que la temática de la canción es la de una persona que está intentando superar sus dificultades y para ella conseguirlo es como atravesar el desierto del Sáhara. Se siente perdida, agotada, sin encontrar el camino de salida, etc. Vale la pena comentar esto porque justamente la siguiente canción, In the Frozen, es prácticamente la misma idea, pero en lugar del calor del Sáhara se utiliza como metáfora el frío de un lugar helado. Pero es una idea muy parecida. In the Frozen todavía ha tenido menos fortuna que Sahara y ni siquiera tiene un videoclip especial. Pero sí os puedo poner algún fragmento del Crossroads Concert que hicieron un poco más tarde cuando ya había vuelto Han-dong. A mí la verdad es que me gusta mucho más esta actuación con una banda de música que la versión en estudio y además Han-dong en el pequeño fragmento que tiene creo que aporta bastante y lo hace genial.
Por supuesto, la canción luego sube de intensidad. Bien, sobre In the Frozen creo que ya es suficiente. Vamos ahora con Daybreak, que es una canción que en cierto modo parece una versión acelerada de Jazz Bar. Y la temática incluso y el estilo son parecidos. Lo de Daybreak viene porque durante el amanecer, cuando entra la luz del sol por la mañana, pues la chica supuestamente sueña con alguien y desea tenerlo a su lado, etcétera, etcétera. Es una temática muy parecida a la que había también en la época de las pesadillas, donde se hablaba mucho esto del despertar por la mañana, etcétera. La temática viene a ser parecida. No tiene videoclip, pero os puedo presentar este pequeño fragmento de una actuación con las voces en vivo. 너를 기다리다 가득 채워진 맘 이만큼 지금 좋아 난 다 습관처럼 날 꼭 끌어안고서 놓지 말아줘 더 꿈속으로 데려가 깊은 새벽이 날 찾아오게 되면 셀 수 없는 생각 속에 잠겨서 Bien, esta sería la última canción de Dreamcatcher propiamente dicho en el disco. El resto son versiones instrumentales o reediciones de canciones antiguas. Pero en esta ocasión, de una manera especial, se añadió un single cantado por Sillón, titulado Paradise, donde una vez más podemos comprobar lo que ya sabíamos, que Sillón es una maravillosa cantante. 어딜까 아픈 눈물 없는 곳 아무도 아무도 모르게. De esta canción se han hecho un montón de videoclips diferentes. Dreamcatcher es una empresa un poco rara. O no te hacen videoclip de la canción o te hacen 4 o 5. Pero yo el que os presento aquí es el, digamos, el principal. Fijaos que la portada del disco es una loba y la estética que se busca darle a Sillón en el vídeo también es como si pareciera una loba, y es que los que conozcáis un poco de Dreamcatcher sabéis que cada chica tiene asociado un animal, unas tienen un gatito, un perrito, un oso, no sé qué, pues el de Sillón es una loba, por eso ocurre esto. La letra en la que también participó Sillón canta sobre una persona que lo está pasando mal, no encuentra la salida, pero intenta buscar su paraíso donde ya puede estar por fin tranquila. Como no os puedo poner la canción entera, vamos una vez más a escuchar un fragmento del puente y el estribillo. Run away, 숨 쉴 수 있는 곳. Run away, 아픈 눈물 없는 곳. Broken heart, 시간이 더 갈수록. Close your eyes, 점점 흐려지는 너의 눈앞에 paradise. Supongo que no hace falta que diga nada, la voz de Sillón habla por sí misma. Está fantástica, canta genial, la canción está muy bien y encima ella sale guapísima, así que no se me ocurre mejor manera para acabar el vídeo de hoy que poner esta canción precisamente. Nos vemos en el siguiente vídeo en el que seguiré analizando esta fantástica trilogía de distopía.